Ой, блядь! Я! Oh jummel! Ei nii. Jah, tõepoolest, ma tean. Ei nii. Anke andeks, habet ei ole, vunts ei ole, midagi ei ole. Ei nii. Nii paljas tunne on kuidagi, eks? Aga, nii palju ma võin teile kinnitada, et ega see sisu loomine siia vuntsi ega habeme taha ei jää. See sisu loomine tuleb ikka siit mõtlevatelt inimestelt, eks? Meil on täna jälle natukene lõbusat kontenti, vähemalt hetkeks. Ja siis on natukene teistmoodi lõbusat kontenti, võibolla mitmeks hetkeks, võibolla üheks hetkeks, ei nii. Täna on see Area 51 reidimine ka, ei nii, väidetavalt. Tuhanded inimesed kogunevad sinna. Ja kuna USA ja meie kellaaegade vahe on selline erinev, siis noh, eks me homme kuuleme, mis seal täpsemalt siis toimus, ei nii. Võist hakkame täna öösel neid uudiseid nägema, aga täna päeval juba mingid laivid olid, nende jaoks oli see löö. Ja inimesed juba kogunesid ja valmistusid, et ma veits uurisin ja vaatasin, kes te teemat, et siis kursis olla, enne. Eks? Ma eriline Naruto runner ei ole, aga noh, sellegi poolest väikse võib teha, enne. Väikse Naruto runni võib lasta, võib olla. 1. oktoobris Luike NL Tumus. Tumu kohta ma ei oska nüüd praegu midagi öelda. Neil on mõtted olemas, nagu ma täna teada sain, sest ma täna helistasin Sander Valgele. Et neil on juba mingid plaanid tehtud ja mingid asjad lukus. Mina veel seal ei ole, et see ei ole see, et ma lähen järgmisesse laivi. Point oli selles, et ma mingi hetk lähen tagasi. Enni, ma ei tea, kas ta tuleb või ei tule, aga mingi hetk on siin minek. Sellest räägivad tumupoisid ise lähemalt. Praegu see ei ole minu asja üldse arutada. Mis on minu asja arutada, on siin Eesti meediakangelastega üks väike teema. Ma ei räägi siin Rauno Raiesmaast ja siis kuredi mingisugustest heleritest, eks. Nendest on lagi pohvi. Las need olla oma ette. Aga! Kõigepealt alustame kõige olulisemast. Pixpad, tere jõudu, Uksmäster, tervist, EPK, Merk, tere jõudu, Joe Lee, tere jõudu, Jaagub Kask, tervist, Renno, Reinop, tervist, Mauno Meine, 15, WhatsApp, tere jõudu, Richard, tervist, Aladin, tervist, Merleaus, tere jõudu, T-Kolpa, tervist, Nusmen, tere jõudu, Merge, tere sullegi, Abstract, tervist, Madistam, tere jõudu, Sassluik, tervist, Reivo, tere jõudu, Marko Mois, tervist, Like, tere jõudu, Sensten, tere jõudu, Karina tervist, Luik streami peale, ma juba hakkasin fucking mähkima, aga jah, tõsi nii on, ei nii, sest ma ei soovita oma emadele minust rääkida sellepärast, et putsi, mul ei ole abet enam, ja eks noh, võrgutamine selle abeme taha jäi, võibolla te emad ei taha mind nii palju enam, aga noh, kindlasti mingil määral hoiavad mind oma kuklas kuskil mõttes, eks. Ilmselge tere jõudu, mis siin veel on, kas siin on veel, Keret Raudmets tervist, Kevenem tere jõudu, Est Mees tere jõudu, Squeaky 11S, MS Rainer Vanakala tere teilegi, Tikuke tere jõudu, Luik harjumatu sind ilma purrud, et ta näha, babyface, ma tean, mul on endal ka sitaks harjumatu, sest ma nagu väga ei lõika ära oma vuntsi habet, sest no mulle pigem sobib see habe, eks. Virgo HD tervist, kas sa mulle tere ütlesid, ma käisin ära, ütlesin küll, täpselt nii oligi, ne. Ousi tere jõudu, Peeter Põder tervist, sullegi, Timo Jants tere jõudu, Monika Jõe tervist, tere, teile kõigile, ühesõnaga, kõige olulisem on nüüd läbi. Ja noh, kuna ma olen ikkagi sisulooja 24-7, mitte ainult see, et võtame oma kõredi täiesti mingi algosadeks tagasi selle striimi ja siis kõredi striimime mingisuguseid, ma ei tea, mis asju, ei. Me liigume edasi, nii et täna on väike jututeema, see on lihtsalt lühike jututeema, aga minu arust see oli üsna vaimukas, nii et ma näiteks seda teile ka. Ma näiteks seda teile ka, kiirelt, lühidalt. Ma näiteks seda teile ka siin kiirelt ja lühidalt siis. Ühesõnaga. Tumu
Muu laivis siis 13. septembril õhtul lakkuteist peaga otsustasin, et sitaks hea mõte on kirjutada Arnold Oksmaale. Ei nii. Mida ma ka tegin, ma kirjutasin, tšau, mis teed, saatsin pildi siis Tumu sellest Sander Valgest, sellest stuudiost natukene, et olen raadios live, anna ma telonumber ja teeme kõne, küsimärk. Ja täna kell 16.30 siis Arnold Oksmaa vastas mulle. Tere sulle, Randar, vabandan, et ei ole vastanud ja kiire olnud. Olen ka Tallinnas ja Eestis 30.09 kuni 0.40, et sobiks otse-eetrisse tulla või siis Eesti raadios otse-intekest ja saadan numbri kui Eestis 30.09. Poeg on tulnud koju, tuur algab mul 10.11 edasi kuni aasta lõpuni ja Kanada tuur 11.11 kuni 25.11 Vancouveris. Jees! Ühesõnaga, Oksmaal on palju tegemist, mis on tore, eks? Ja seda ongi vaja. Oksmaal on palju tegemist ja mul on ilmselgelt hea meel selle üle, sest ma olen jälginud teda pikemat aega. Lapsest saadik olen teadnud ta nime, kes ta on. Mul on tõesti siiralt hea meel näha, et Oksmaal läheb siis hästi. Nii et ma siis vastasin talle selle peale siis edasi. Tere Arnold! Rõõm kuulda, et tuuritamisega hästi läheb. Olin ka Tartus koha peal, kuid pilt ei õnnestunud saada kahjuks, kuid loodan, et see tulevikus muutub. Olen ikka tegemisi jälginud ja ei muud kui kivikotti ning tuult tiibadesse, sest ta profiili pilt ja asjad on ingli tiivad, vaata. Tuult tiibadesse, jutumärkides ka veel. Raadiosaate osas räägin produtsendiga läbi ja jõuame kindlasti kokkuleppele. Praeguseks kõike head ning säraga järgmine aastakümend. Sulgudes, hommikusööks staariga, sa lihtsalt särasid. Ühesõnaga, ma kirjutasin talle siis südamest ja otse, mis mul lõeld on, et ma ei hakanud midagi mähkima ja ma ei hakanud midagi sitta ja ma ütlesin talle südamest ja ma ütlesin talle otse, et mul on tõepoolest hea meel, eks? Tema vastas mulle selle peale siis sealt maalt edasi. Kirjutan hommikul pikemalt, eks? Nüüd öötööle, kallid Randar. Kirjutan hommikul pikemalt, eks nüüd öötööle, kallid Randar. Mille peale mina siis vastasin talle, kallisid vastu, toredad tööd. Ühesõnaga ma siis hommikul räägin edasi. räägin edasi taga. Siis ta pidi mulle hommikul pikemalt kirjutama, ta on hetkel öötööl. Ühesõnaga. Selle asja nimi on sildade loomine inimestega, Ma lõin ühe silla nüüd, ühe tuntud eestlasega, eks? Võib isegi öelda, et kuulsa eestlasega, Ma lõin sellise silla, et juba saadame teineteisele kallisid, eks? Juba me saadame teineteisele kallisid ja ta pakkus välja, et on võimeline tulema
nii-öelda siis saatesse mingisugustel kindlatel kuupäevadel, nii et ma, selle asja nimi on sildade loomine. Ma loon sildasid siin inimestega. Okei, ühesõnaga, selline väike vapa naljakene siis siia päeva sisse, sellepärast, et... Jah! Nii palju ka veel. Et siis nii palju ka veel leidsud siia juurde. Et minu siht järgmise mõne aasta peale on saada Arnoldi manageriks. See on minu siht, sellepärast, et ma tahan lähedalt koostööd teha temaga. Ja kõik, mis ma kirjutasin talle, tuli ilmselgelt südamest. Sellepärast, et nagu, come on. Okei. Okay. Oikea kaarisulku. Tere teile, minä olen Arnold Oksmaa. Varjude mäng eesti keeles. Okei, okay, ühesõnaga. See oli siis meie väike gimmick nii öelda. Meie väike naljakene siis sisse, sellepärast, et see on naljakas, et see on tõsi. Eks? See on päriselt juhtunud minu elus nüüd. Ma olen ka siis Arnold Oksmaga rääkinud ja nagu Arnold siis ütles, et räägime homme pikemalt. Et ta kirjutab homme pikemalt, nii et... Ma arvan, et siit pigistab veel seda kontenti välja. See oli lihtsalt väike maitse teile, eks? Lisaks siis ma tegelen ka nüüd muusikaga, nagu ma olen rääkinud, et need helipaneelid ei olnud lihtsalt selle jaoks ostetud siia, et saaks nii öelda siis mingisugust, no ma ei tea, mida vaata teha, enne. Aga jah, meil on nagu siis...
meil on nagu siis ka muusikat siin natukene kirjutatud. Ma siis natukene loen teile lüürikat ette. Oma siis võibolla tulevasest laulust. Aga lihtsalt, et kuna käib kirjutamine juba, siis ühesõnaga. Tänava lõpus on mustvalge maja. Selle vastas maja seintelt kostub kõva kaja. Su sõber nutab, kurvastab. Õnn teda ammu enam ei joovasta. Ole mees. Mine suudle talle hea tööd. Su parim sõber nutab ema pärast. Ema kiskus vansidelt hinna kleepsu ära. Taavi sai mate kahe. Taavil nüüd puudub elutahe. Mine suudle neil hea tööd. Ühesõnaga väike siis lüürika minut käsi sisse sellepärast, et noh, kuna on lubatud, et me tegeleme, siis me tegeleme, ei. Ja täpselt nii lihtne ongi, ei. Et siin on neid sõnu veel, ilmselgelt, suht palju, eks? Aga ma kõik ette ei loe. Sellest tuleb siuke chill vibe lugu. Ma ei hakka teile biiti laskma. Siin on varemgi contenti varastatud. Nii et ma ei hakka teile päris kõike tegema. Aga lihtsalt, kui nüüd kuskil tuleb mingi lugu välja, kus kasutatakse neid sõnust, te teate, et see on siit varastatud. Aga jah, ühesõnaga tuleb. Sellega saad oksma ja kohviga tuurile. Jumale eest. Kutsu muga appi. Ma oskan ka riime teha. Okei, no selge. Kas on ainukeks ausat arvamust ütles? Mis negatiivne laul see on, kuid hea luule? Ta on naljalugu, ilmselgelt. Ta lihtsalt hoiab sellist tooni, mis oleks nagu depressiivne, ei. Ja sõnad on ka siuksed pool depressiivsed, aga sõnum on tal ikkagi tegelikult mitte depressiivne. Ja asja point on lõppkokkuvõttes see, et oleks ikkagi naljalugu. Nii palju ma võin öelda, et parodiseerime sellega siis ühte Eesti räpparit natukene. Nii et jah. Võiks näid imelik välja, kui abed pole hea. Pask oli jeb, kui peaks arvamust avaldama. Vaata, see oli sellepärast, et ma lugesin sõnad ette ja see ei ole valmis lugu veel, aga ilmselgelt, kui ta on valmis lugu ja sellel on beat taga ja nii edasi, siis see on veits teine teema. Hetkeseisuga ta ei ole valmis, et see ei peakski olema praegu üldse küsimus all, nii et hetkel ei olegi siin mingit arvamust avaldada, sellepärast ei ole valmis lugu. Kõik konstruktiivne kriitika asjad, kõik on lubatud. Lihtsalt jätke endale meelde, ma ei võta seda tõsiselt. Ma teen nalja sellega ja minu põhimõttega, minu striimidega, kui ka muusikaga, kui ka kõik kokanduse podcastid asjad, mis kõik siin tulevad selle kanali peal. Minu ainukene point on see, kui ma suudan vähemalt mõned inimesed naerma ajada sellega, siis see on õnnestunud, eks? See ei peagi kõigile meeldima. Vähemalt ma ei istu siin, ma ei aja siukest juttu täiskasund inimesega, et inimesena, et ma olen satanist. Ei nii, eks? Lepime niipidi kokku lihtsalt. Martin Kööp, teile jõudu, varsti Arnold su striimis ka aukülaline. No, seda ma sihin, eks? Sellepärast tulebki neid sildu ehitada. Seda ma sihingi. Teoses selle Area 51 reidiga, miks on inimesed nii debiilikud, raske on sellistega elada? Kõige naljakam asja selle Area 51 reidi juures on see, et nad reidivad oma enda valitsuse salajast militaarbaasi. Ilmselgelt seal ei ole mingit fucking tulnukaid, see on militaarteisti õhuväe baas, enne. Seal katsetatakse uusi õhuväe lennukeid, relvi, asju. Ta ongi selle jaoks mõeldud koht.
ja täpselt nagu Eestis ei tohi näidata, kui sa oled kaitseväel on pilte relvakappidest asjadest, sest see on julgeoleku küsimus. Sa ei avalikusta oma vaenlasele, potentsiaalsele vaenlasele, sa ei avalikusta siis, mis meil on. See ongi kogu selle asja point. Aga usakad on nii retarded, et nad võtavad kätte ja nad lähevad, üritavad, kaks hollandlast areteeriti, sest nad jõudsid 3 kilomeetrit sinna Nevada kõrbes Area 51 keelustatud alale sisse, 3 kilti piirist jõudsid sisse, droonide asjadega ja nad areteeriti. Et reaalselt inimesed on nii retarded, et nad üritavad mingisuguse fucking naljaürituse pärast, mis Facebooki tehti, nad nüüd üritavad suruda, sest praegu 1000 inimesed kogunevad, sellest on live asju, reaalselt väga-väga palju inimesi koguneb juba praegu, kogunes juba hommikul tähendab. Ja ainuke asja, mis nad sellega teevad, on see, et nad võivad avalikustada USA julgeoleku asju, isegi kui nad sinna sisse jõuavad. Mida ma väga siiralt kahtlen, et nad üldse jõuavad. Sest jah, need kaks hollandlast jõudsid, aga nad jõudsid päris pikka aega enne seda, kui see Area 51 üritus pidi olema. Ja sellega arvestatud, täna siis päeval pidi olema, või noh, nende jaoks siis öösel, pidi olema seal kohal 8 politsei patrullautot ja sitaks õhuväe sõdureid. Nii et seda asja võetakse tõsiselt ja seal on reaalne valve peal juba. Ja isegi seal livestreamis need inimesed, kes seda striimi tegid, rääkisid, tegid interviusid nende turvameestega seal läheduses mingisuguses... mingisugune baar, mingi Eili Inn, vaata, mingisugune suke kohviku moodi asi seal Area 51 piiri juures, turistidele mõeldud koht, seal küsis turvade käest küsimuse, et kuidas siis on ja kuidas nagu tundub see asi, vaata, turva ütles ka, et nagu ma pole nii autist inimesi nagu väga-väga pikka aega näinud, et see on nagu ulme ja minu jaoks ongi naljakas see lihtsalt, et venelased praegu vaatavad ja plaksutavad käsi, Putin sööb popkorni, et USA kodanikud reidivad nende enda salajast baasi, mitte välisriigi oma, nende enda oma vaata. Ta ainuke asja, mis see rahvas sellega teeb, isegi kui nad sinna sisse pääsevad. Ainukene asi, mis nad sellega teevad, on see, et nad võivad kahjustada USA julgeolekukud, kui nad avalikustavad mingisugust tehnoloogiat, mis seal on. Aga ilmselgelt siellä ei ole mingit fucking tulnukaid, siellä ei ole mingisugused, ma ei tea mis asja on, et no mingi kõredi Kyle teeb kõredi. Ja siis on korras, eks? Ja kõredi klapib mingisuguseid rohelisi tšiike, nahu, nikub mingisugust tulnukat seal, nagu need ette kujutavad endale. No ilmselgelt päris nii see ei käi. Et ainuke asi, mis seal juhtuda saab, on see, et nad keeravad endale sitaks sitta. Need vennad, kes seal vahistatakse, saavad karistusi selle eest. See vend, kes selle ürituse korraldas, kuigi ta ütles, et see on nali, siis ilmselgelt kedagi koti, et see nali on. Nad võetakse vastutusele. Aga sellegi poolest on naljakas vaadata, mis moodi USA rahvas on üsna retarded, nii et annan ka oma panuse siis ja reidin Area 51. Ühesõnaga, ma siis reidin ka Area 51. Siin sa saad valida. Kas oled siis mingi Kyle või mingi Naruto runner, enne? Ma arvan, et me läheme esimesena kohe keskmise variandiga peale. Ja me läheme, oleme Kyle. Enne. Nüüd ühesõnaga, see on Area 51 baas siin, eks? Ja meie ülesõnne on sinna sisse suruda. Jätke meelde, USA sõdurid tulistavad meie suunas, aga... Kui me jookseme Naruto runni, siis nad ei saa meil pihta. Me oleme kiiremad kui nende kuulid. Aine. Äkki! Chuhoku Chingivari, ma sen taiski ranna joo! Kavai! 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 Me oleme baasis sees! Aine. Davai! Let's go! Clap some alien cheeks! Näed, tunnukad!
Me peame nad välja päästma siit. Nii, tavai, jookske, jookske! Jookske, poisid! Tõmmake nihki siit. Ja läheb edasi! Meie töö ei ole sellega tehtud! Siin on veel! Tavai! Olge tublid! Olge tublid! Fuck, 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 fuck! Fuck, fuck, fuck! Siin on USA sõdur! Let's go! MLG 420! Töö on ainult tulnukaid päästa praegu, aine. Ja sealt tuleb järgmine. Sõdurid, sõdurid! Let's get fuck out here! Fire, fire! Veits läägab, jah? No, see on ilmselgelt mingi kuridi fucking 30 sendine mäng ka, mis on ainult meemi pärast tehtud. Oota, ma vaatan järgi, kuidas ta läheb. See on ainult meemi pärast tehtud. Mitte midagi ei lähega. Reaalselt stream jookseb väga ilusti. Mitte midagi ei lähega. Kõik toimib, mida vittu te mängite. Mul ei läge, nagu lege. Stream jookseb. Nii. Ma ei tea. Kõik toimib. Oh, keegi on tonanud meile ju. Kurviskraavis viskas 10 euri, aine. Oota, mäng läägas, siis läägas, kui sa jooksid. Ma vaatasin just tagant järgi, mitte midagi ei läägand, see on mingi muu probleem praegu. Sest mul on endal kogu aeg stream lahti, et ma näeks, kas läägab või ei läägab. Igatahes jah, see oli lihtsalt sõike väike nali, see on ilmselgelt mingi täiesti bullshit mäng, mis on tehtud ainult selle Area 51 miimi pärast, aine. See on tehtud ainult selle Area 51 miimi pärast. Ma tegin siis meemi siin veits kaasa. Sellepärast, et no ikkagi suur sündmus. Meil küll läägas, jah. Mul ei ole ühtegi notificationit, et oleks frame skipinud, mis iganes. Pole mitte midagi. Nii et võib-olla oli YouTube asi, aga mul ei näidanud mitte midagi. Nii et sorry kui, aga mul toimis. Vaatasin järele. Et ilmselgelt lääg ei ole esimene asi. Enne. Lääge ei ole esimene asi, mis ma teada on. Et ilmselt ma teen seda mängu veel mingi aega, aga kuna täna meil on veel uusi mänge, veid suud kontenti, siis ma joiniks nüüd poistega. Tere! Tere! Siin ei ole kedagi, mida sa otsid? Sa on karjul. Tere! Türa küll kõigil korda mööda streamid käivad taustal. Ei, teed on su müramatid, teed on putsis. Jah, müramatid kajavad vastu. 3 minutit hiljem. Niigu röögiks kellegi emale putsi lihtsalt vaata. Oota, paneme seal uue mängu tööle või? Paneme tööle. Rahvas oli täna juba õnnelik, et nad nägid Naruto Run Area 51. Nii et paneks selle uue mängu ka siis tööle, mis ei olegi tegelikult väga uus, aga see meie jaoks uus, sest me ei ole mänginud seda. Just. Nii et.
kui Tona tuli, siis hakkas läägama nii kaua, kui see teavitus oli. Okei. Okei. Janek Jants, väga õnnelik. Väga hea. Tere ka. Ühesõnaga. Me mängime nüüd PUBG-le vahelduseks Totally Accurate Battlegroundsi. See on ilmselgelt vanem mäng, nagu ma ütlesin, see on lihtsalt meie jaoks uus, sest me ei ole seda mänginud. Ei nii. Me ei ole seda mänginud, nii et me nüüd teeme seda. Ma olen ka näinud videosid ja asju, et ongi mingi paroodia põhimõtteliselt PUBG-st ja asjadest vaata. See tundus päris põlle. Jah, ta tundubki siuke mäng, et sa tuled sisse, sa saad naerda ja see ongi nagu selle asja point, et mul võiks nagu endal ka lõbus olla, kui ma mängin midagi. See Naruto Runni mäng oli see, et reaalselt seal on 20 sekundi kontenti ja laku ventes. See ongi meem, see ongi korraks ainult ja siis see kaob ära. Et ühesõnaga, Totally Accurate Battlegrounds ja täna ma annan siis siia chati rahvale ka seda mängu ära. See tähendab seda, et sa saad mul Steam'i sõbra listi ja sa saad selle mängu endale. See ei maksa munnigi, aga lihtsalt nagu põhimõtte pärast, kuna me mängime seda ja ta on nii odav, siis ma saan päris mitmele seda anda. Ja ma saan Steam'i sõbra listi ka vastu võtta, nii et kui sa oled Steam'i sõbra listis, siis sa saad selle mängu, kui sul see mäng juba olema, see on siis laku vente. Ja täpselt nii lihtne ongi. Väike kingitus siis lihtsalt selle eest, et te olete mul olemas, nii et. Aitäh, Luik. Aa, ei. Mind ei ole vaja tänada. Tänage mind kõigest. Tere. Kuule, aga et osaleda, sa pead olema subscribed, on ju? Ei, täna ei pea mitte midagi. Kui sa oled siin koha peal, siis sellest täiesti piisab. Reedel 135 inimest siin streamis on väga tore ja rõõm näha, sellepärast, et enamus reedel on see stream 50 vaatajat täiesti välja surnud. Mis on tore, et me kasvame, me areneme, eile näha seda, et me oleme 100%-st ees vaatamistega asjadega, näitab lihtsalt seda, et me kasvame kuskil suunas. Et ma ei võitle juba ammu nende teiste streameritega, eriti istoga, eriti inimestega, kes on mu sõbrad, ei nii. Aga point on lihtsalt selles, et noh, statistika poole pealt võrdlusi on okei teha. Oota, kutsuge see kukka nüüd, kukku otsus mind lambist nüüd. Jah, meil ka. Ah, no siis lähme siis kukkega, no okei, no siis me oleme siin. Kes meil puud on nüüd? Kõik on olemas siis teha. Ma ei tea, üks vend on seal üleval. Mis see tähendab? Ma ei näe Viktorit siin lobis. Ah, Flex on jah üleval, hüppes. Oota, ma... Viktor on lobis, Viktor on all. Jah, jah, ma näen. Jah. Pange randomize close ka, mängi mingit lahe välimus. Aha. Okei. Ma muudan vähe. Alien Stream, Luik on BD. Thanks, mees. Pane nüüd randomize close, on jah. Oho! Gandalf the bag. Täitsa Viktori moodi kohe. Oleme valmis või? Keegi üritus rajakalt nudesid skämmida, aga ei läinud läbi, tehti postitus, kohe postitus oli tema varastas pornot. Oodake, antke mulle üks hetk aega, ma lubasin kiireloomulise asja ära teha, see tähendab seda, et ma valetan 100% ja ma olen kusele. Antke mulle üks hetk, ma tulen juba tagasi. Ma valetsin seda ka, ma olen Tobile, sest mul pealt tupsi. Ma valetan kõike nii. Oh, damn. Kutsuge uuesti, ma võtsin valet nuppu. Ma vaatan, jah, siin me vaatame. No see on ka Viktori moodi, kes mul praegu. Shooting range. Controls. Fire left button. Hiirt ei olegi või? On. See ongi sul left button. Siis sa mõtsid, et see left button on kuskil vasakul, kuredi laua all või? Ikka hiire peal.
Putsi küll. Veel kord siis tere tulemast kõigile, kes nüüd alles sisse tuunivad, nagu öeldakse teistes kanalites väljamaal. Enne. Väga äge, et te siin sisse tuunite. Sitaks kõva. Mul on rõõm teid kõiki näha. Ja see ei ole vale. Seda ma ei valeta. Enne. Ma ei valetaks kunagi teile. Mitte kunagi. Never. Oho, see on minu oma. Nii. Ready. I am fucking ready. Flex pane, jah. Ma olen ka ready. Ei ole. Ja nüüd... Mis nüüd juhtus? Otsib mängu vist. Väga tore, et mingi notifikatsioon ka tuleb. Tuleb. Tuleb, laeb. See pallik hakkas liikus. Jah, see pallik liikus. Okei, okay, no ma räägin, me pole mänginud seda. Kas te mängisite enam seda või? Mis? Mul on mingi still connecting. Kõik on kuskil. Ei? Ma näen su nime seal kuskil teise mäe otsas. Okei, okay, ma teid ei näe üldse. Aa, ei, ei näen ikka, jah. Me olemegi kõik eraldi siin praegu, brolli. Oh, sense, nii jahkab. Jah, ma teisi ei näe üldse. Aa, King Maci näen, teisi ma ei näe. Nii, kus teised on? Oho, oho, mingid spagetti armid kui peksad. Väga hea. See on minu tüüpi mäng. Waiting for players for alive. Kuredi. See võib olla. Ei ole nii populaarne mäng, kui me arvasime. Ma pean ka tulema, kuredi, stream snipima, siis on äkki 5 tükki olemas. See võib olla ei ole nii populaarne mäng, kui me arvasime. Kas kellegil on veel see mäng olemas? Me tahame mängida seda. Oota, aga sealt community hubist saab vaadata, palju mängijad on. Nii. Nii, viis. Mul on olema. Kuule, mul näitab 8 laiv, aga ma läksin vist solos. Ei, ma panin normaal. Keskiarvo miin, olen ülevalt. Täna täis reedis. Mul näitab 5 laiv. Mul näitab ka 5 laiv. See tähendab seda, et keegi joinis meiega siin. Ma arvan, mis me tegema peame on see, et me läheme kõik solosse. Jaa. Proovime kõigepealt nii pidi. Paneme quit. Lähme kõik solo. Äkki me saame ühte mängu. Aine. Nii. Kas te olete ready või? Sest see on nii populaarne mäng, et meil... me võibolla ei saata ühte mängu. Ma panin ready. Nii. Ma panin ka ready. Ma panin ka ready. Ma läksin mängu. Nii, mul läks ka. 7. 11 live. 11 live. Tulekid mitu serverit või? Asja. Mis asi see on? Mis asi see on? See on mäng, see on fucking mäng. Oota, nii, ühesõnaga, kas te olete nüüd, palju teil elus on? 11. 7. 7. Tulge välja ja proovige uuesti tulla, äkki saate meie mängu. Jah. Liiga populaarne, ma räägin, mitu lobi ikka. Kuule, 11 live, aga Luik, mul läksid sekkid jooksma. Jah, mul ka, mul ka. Mul läksid lobisse. On 8. Okei, okay, lähme lobisse praegu. Lähme lobisse. Proovime uuesti. Nii, ühesõnaga. Kuna siin on nii palju erinevaid servereid, eks? Siis... Nii, solo. Solo ja normal, on ju? Jah. Okei. Ta on mõelnud squadis, jah. Sellepärast me saadki võtta. Aa, okei. Kust ma seda ära vahetan? Üleval on see squadi märk, sinna vajutad peale, vajutad solo. Okei, jah. Ai, oot. Okei, nii. Nii, 3, 2, 1, kõik ready. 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 Rahunega oma suureks ka! Ei ne, me kõigepealt vaatame, kas mäng hakkab tööle ja siis ma panen suureks. Nii, 6 live. 6. 6, jah. Okei, okay, siis me oleme õiges kohas nüüd ootame, ei ne. Eks? Sellepärast, et me teeme selle fucking mängu ära. Vaatame, mis mood siin üldse need uksed asjad käivad. Oota, siin on autot ka. Jaa. Sõita sai millegiga. Miks vuntsi majast? Eile visati sõit 50 tona ja öeldi mulle, et jõu aja vunts maha ja ma ei ole siuke pederest, kes kõhkleb hetkekski. Mina. I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. See mäng on lihtsalt põnev. Oota, kas siin
Siin on relvad kõik või? Jaa, muidugi. Siin on raketi, heitjad, helikopterid, kuulipildurid, siin jopp on puh, mis kraami siin on. Kuule, aga meid on nii palju, et me spoonime eri kohtades või? Ma olen mingi Big Wargis tal poole. Jaa, see ongi see, täpselt nagu PUBG's. No ta ongi parodiseeriv mäng PUBG's täpselt üks ühele vaata. Et... Tunduvad, isegi nupud on suht samade. Jaa, muidugi. Lihtsalt mulle tundub, et siin majadel pole uksi ees lihtsalt ja värki, et no... Mida lahti teha, jah. Jah, et hoiab. Peamine on see, et varjud töötavad õieti. Jah, see on jõhker, jah. Siuksis mängus mingi varjud töötavad jumala idekelt. Aga te olete juba proovinud või juba lendate või? Mis asja? Ei ole proovinud. Ei, me ei ole midagi proovinud. Me praegu kõik esimest korda koos saad. Tõligi selle asja pointsis on see, et see reaalne efekt. Pange like ka, kui meeldib. Ja kui ei meeldi, siis keegi vittu. Vana hea klassika kappa. Kus te olete muidu? Napsid Rail Tanks 3 mees. Tänud. Mina olen Big Wargis all pool kuski. Ma olen ka Big Wargis. Ja sa oled see Adivend või? Mis hästi? Ma olen mingi tuuliku juures olen praegu. Ma olen ka. Ma ei näe sind. Imelik. Me ei ole sama tuuliku juures. Kui tääbi vajutad ja hüppad ringi, siis sa näeks meil kolmandus vaatamise. Ma olen mingi nõmeda hoone juurde. Sinule kullas südant, osta kord tahtsin ma. Kuule, 11 laivi. Sest et sa olid minule kallis, sest et sa olid hea. Suvel kui tahtsin siin näha, kuulda vaid korra suvelt. Sinule südame putama kullast, täna ju osin ma. Jou, baby, ma tean, mis on hea ja kuidas seda sinutama pigistama peab. Tõrjad, see on normaalne. Stream sniperid vaja. Yeah. Jumal küll. Kui teil on, siis tulge jumal eest. See on suht väike, selle tõmmas mingi hetkega alla. See on 370 megabaiti. Baba rõppas sõnu, ma ei tea, kuid meelde tulevad need. Kadusid ära, läksid nad ära. Kaksteist, kümme sekki. Kümme sekki, jah. Vai poisid, tõe hetk. Vaadaks seda, kuidas nüüd Luik mängu võidab kohe. Vai! Oi. Mis asi see on? See on rong. Aga ilma raud see, et see on rong. Esimese linna, või? Ma kaart on siuke kukkumalne. Mis mõttes, juba sõidame, juba tõmab ala kokku, või? Oi, mida? Okei. Keegi hüppas pauhu peale, nii et kive lendas. Tümm on hea rongi see. Ma seda tümmi õnneks ei kuulnud, ma siin oksmaga, oksma tümm käis mul. Nii. Oota, mis asi see langevari, kus siin oli? Sest suhtes mind visati niigu see kunedi kumminukk Luik, mille me Pärnust ostsime. Nii? Niigu sellega oleks vastu maa. Jah, ongi niimoodi. Jalgrattud on ka siin. See sead? Jalgrattud? Jalgrattud, jah. Tule, ma hakkan nuppe muutma. Nii ei saa. Seal see on. Türa kui hirmus mäng see on. Täitsa perises. Okei, mingi paugutamine käib. Üks vähem poisid. Kes surma sai? Ei tea. Okei, lambikas, väga hea. Ma kavatsen teiega surmani võidelda siin. Nii, järgmine paugutamine käib. Kui siin on Einama peal ka asjad ju. Ma räägin, see on üks ühele nagu PUBG. Pestid, möllud, särgid, värgid. Kui joppen puhkutid teie ei kujuta ette. Ma sain vibu, aga ma ei tõnud öelda seda. Ma jälgin, et see mingit vibuga tõlmaka.
Ei saa olla, jää väit. Oi bled, bled. Oo, oh, see kiiver või? Siuke asi või? Fuck. Sniper shotgun on siin mängus. Ma sain sniper shotgunni just. Kõige sõna. Jep, see on fucking sniper shotgun. Ma mängin sellega sellepärast, et see juba tundub kõige ägedam asi maailmas. Mul on sniper shotgun, jääge vait. Ma kuulin seda pauka. Tule siis. Mul on sniper shotgun. Mul on sniper shotgun, tule proovi. Ma sõin mõõh ka veel ja. Või vittu, kus ma olen? Kus ma olen? Tallasse tuleme. Jõp. Mida vittu see toimub siin? Kuulid seal kahatses. Üra kui pagisen! Üra kui katkisen! Ma olen kinni juba! Oh! Oh, ma olen veel elus. Oh, vittu. Oh, vittu. Ta näitab, et ma olen kuskil täiesti pära perses alast väljas. Aga ometigi, ala nagu tämme ei tee. What the hell? Mida vittu toimub? Mida vittu toimub? Ja ma ei tea isegi, kas ma ühtegi lasku pihta sain, siis mingit hitmarkerit värki ei ole ju. See jookseb nii pervalt. No, ei tea midagi, proovi tulistada. Ma ei ole veel julgenud. Lõb selili. Mul on 8 kuuli alles. Aga kõik on elus jälle. No, 11 on elus. Kuulsid sa seda? Aitab kuul nuud Arnoldist. Kõrge lasi otsast. Tulge. Sniper shotgun kasutab 762. Kuule, mul oli ka mingi karilaadne asja. Oh. Mis suga juhtus? No sain surma. Kuidas? Keegi kämpis ära. Ei lahe. Aga kohe on väljas. Merle, aitäh 888 eest! Stringid siin, stringid seal, stringid iga. Mis need tornid siin teevad? Keegi norib tüli siin. Oh, tule meil, tule, fighti! Sina ole kivi taga, ei, see ei ole sina. Mis kivi taga? Silla peal? Ei ole mina silla peal. Okei, okay, siis see on kukk. Ma olen mingi autistiga, ta tuli motikaga. No siin ei ole mingi hitmarkerid asju. Ei ole jääd, ma vähemalt pole näinud ühtegi nii, et... Drive. Oi, ma sain pihta kellegi.
kuidas ma jalgrattaga sõidan üldse? Pead istuma ikka sadula peale. Oi jummel. Miks see ala tämme ei tee, ma ei saa sellest aru? Kus see ala on? Kus ma olen? No, ma olen alast väljas, ma näitab, et ma olen alast väljas. Ah, kohe saad surma, nüüd tulevad müürid ette, kui sa alast väljas oled. Tegelt! Oli, mis see oli? Ma sain surma vä? Mina sain surma appis. Kui ma Naruto runnin, siis... Kui ma Naruto runnin, siis keegi ei saa mul tämmi teha. Ma putsi küll. Stringid ja dringid ja peppud on bringid. Stringid ja dringid ja peppud on bringid. Kus ma olen? Thor la- ah, fuck! Ma olen dead. Ma olen dead. Thor locked. Mul oli boom boom. Okei, ma lihtsalt mõtlesin, et ala ei tee tämmi. Ma mõtlesin, et ala ei tee tämmi, vaata. Et mis asja see on, aga okei, esimene mäng, esimene kogemus on käes, eks? Jah. Kuidas teil veel läheb? Ma sõidan motikega ringi. Jaaka on käes. Ma proovisin ka, aga ma hakkasin mingi põrkama igal pool. Et me nüüd oleme ühesõnaga... Me oleme Arnold Oksmaga vestelnud ja vestleme edasi. Neini. Kas peaks Marko Tasasega ka kontakti võtma või? Peaks tegema väiksest Marko Tasasest ka kontenti. Music volüüm võtame kohe maha. Jaa, see oli hirmus asi. See muusika maitse ei ole minu ka nii kui sama. Nii. Kaua see mäng üldse kestab siin üks? Meil on 4 elus vist. Siin ei saa ju spectate'i tegema. Tõikere Igno ja soovi õnne mulle, mul täna sünnipäev. Kurikuulus Erko. Õnne soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne, kurikuulus Erko. Õnne soovime sul. Ja nüüd kõik koos. Õnne soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne. Türa, ma ütlesin kõik koos. Palju õnne, kurikuulus Erko. Õnne soovime sul. Thanks, et kõik kaasa laulsid. Mäks, oled sina või? Et tapke üksteist ära, mitte kas sina või mina ne. No, üks on näinud elus veel. No siis see on Mac. Ma ei tea, kas on elus või? Ta ei räägi midagi. Ta kardab tõde. Ja ta tuleb minu nüüd. Ma võõrastel õnne ei soovi, ema ei lubanud võõrastega rääkida, okei. Hääl nagu inglil, perkale. Mille tapeti ära? Kes see tappis siis? Gigantiks. Ah, siis on Mac on surnud ju. Mis seis on? Kukki ei teiseks. Olete kõik valmis? Jaa. Kas kõik on valmis? Ja. Meil valmis. Häälestage valjult, kui te olete valmis. Puup. Nii? Läheb, läheb. Vaata, kus flex on? Ready või? Flex. Ah, ma ka sõin torti. Mulle oli muudi peal. Mitme promilline tort. Nii, 3, 2, 1, ready. Ma arvan, et siin chatis võib kuradi pool minutit hiljem ka panna, saab ka sisse. Jaa, ei, muidu. 16! 16! 16 fucking alive!
Nii, mäng kogub populaarsust. Mäng kogub populaarsust. Jaa, praegu ongi see, et mind peaks partneriks tegema selle mänguga, sellepärast, et ma single-handedly tõssin selle mängu playeris konda. Ja see on sõna. Sa saad mängus rääkida ka ju. Kõigi teab, kuidas. Mingi mees mängib. Hello. Low. Hello. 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 Ma ei tea. Ma proovisin kõik variandid läbi. Hello, I'm Victor. Kes selle kuradi kaabuga on või selle Mehiko kuradi kõbaraga? Ja kleidiga? Üra kui kaua võtab aeg, et hakkaksid aru saama sellest, et see pilt on praegu suur sellepärast, et ta on ikkagi ilus stuudio meil siin ja praegu ei ole mitte midagi muud kui ainult see, et ma jooksen niisama tühja ringi. See ei ole isegi mäng, see on lobby, ta laeb alles sisse. Siin ei ole mitte midagi näidata. Sellepärast ongi väike pilt, sest see on ebaoluline asi, eks? Ja nüüd, kus 4 sekundit on veel jäänud, enne, 2, 1. Nüüd ma vahetan pildi ümber, sellepärast, et nüüd hakkab mäng ja nüüd on mida vaada. Enne. Ja kõik asi on põhimõttega. Kuhu me läheme? Outpost ja? Mingi vend hüppis peaga vastu mäge praegu. Vennad hüppavad peaga vastu mäge. Kus siit välja üldse hüppad? Hüppadki peaga vastu mäge lihtsalt. On siin luudiga kusagil või? Ta lihtsalt shootid ennast kuredi kahurist välja ja nii ongi. Ja siis sa paneb mingi ragdolli ringi siin. Ma pole veel hüppad ikka. 21 raiv. Ai, keegi sõidab rattagi ma kõrgi. On siin päris kaugele saab lennata ka sellega. Saab jah. Ma olen vastu puud. Ühtigi maja ei ole liigidel. Bad drop. Üra, ma tulis mingit venda praegu mingi 3000 korda. Ja ta ei saa hitte lihtsalt. Okei, okay, ma olen valmis surema! Aga fakt on see, et ma ei sure. Ma ei saa aru, mis siin toimub. See on arvutimäng. Esimese asjana. Ja sa kõnnid nuppudega ja kuredi sitaks haige on see, et sa saad ka nagu tulistada vaata. Proovi harjuta natukene, vaata mis juhtub. No mingid majad on tagurpidi siin, mis ma teen nendega. Mingisugused udus, mingisugused postid tulid aia peale. On jah, võibolla need on seal, kus on see alaäär. Alaäär ongi see jah, see ennem ju läks lukku siin. Jälle PUBG käib putsi. Käi lihtsalt nii vittu. Opa. Ei, nüüd on teil kõigil perse kellad lihtsalt. Nagu reaalselt näita mulle ühte vastast, kes ei sure ära läbi minu käe praegu. See vend seal võibolla. Või selline sõda käib näe. Kas siin on mingi kuridi fucking... Siin on mingi fucking bullet teema ka vä? Palju teile elusid jäi! Kes see oli? Bye bye! Sain surma praegu. Nagu reaalselt, nagu hääl on olemas, kui sa pihta saad venele, see on hääl olemas. Sellest ma saan aru. Hääl on olemas. Ja no vittu küll. Lihtsalt, no, ma ei saa aru, ma sain mingi kuridi fucking saiga, 20 kuuli shotgun ja kuuled hitte, aga vend ei saa tämmi sellest nagu. Et sitte kantile siin pihta, aga vend ei kuku. Ja see ei tee seda asja paremaks, et see on mingisugune kuridi tõllad ja möllad juba. Ma proovin äkki, ma saan siis midagi siin teha nii kaua. Ja 7 live uus mäng hakkab siin juba nii, et teeke mängige rahulikult.
onju . Teen stream'ile lihtsalt mingi näituse praegu ja siis kui te lõpetate , siis teeme koos selle . okei . türa , huvitav on küll , ma räägin , siis kui liigud paremale-vasakule , siis esiteks sa vajutad nuppu , ta sekund hiljem reageerib alles . ja sa oledki nagu , ja see on mingi jõhkralt hull ja siis ma räägin , ma tulistasin pumbaga praegu ja see on nagu reaalselt PUBG paroodia , sellepärast et PUBG-s pumbad on väga putsis . siin nad on lihtsalt veel hullemaks tehtud . see ei ole isegi võimalik , ma kujutan ette , aga no näed , on , keegi suuts välja mõelda , mismoodi pumpisid veel hullemaks teha . no siin on isegi auto või ? ja siin on tsiklid , helikopterid , siin on igast asju . nagu PUBG Simpsonite osa . see on kutsis või ? auto sõidab sama kiiresti kui ma jalgrattaga . täiesti ulme . Oh-oh. Täiesti ulme . ma sain mingi kuulipritsi nüüd endale . sain mingi . au , ma tahtsin kedagi . no juba sain surma , kes see oli , raisk ? ma sain enne sind , nii et ära põe . ma üritasin rammida , see auto ei kuula rooli kuidas siin üldse midagi üles leidma peaks , mis türa asi see on ? ei leiagi . kuule , mul hakkab juba allergia tekkima , ma tunnen , kuidas kehale tulevad täpid ja käsi käib niimoodi otsides mingi rummi või viinapudelit . mis asja ? ainuke asi , mis ma kuulen , on see , mida vittu , mis asja , vaata . lasen pumba mingi 6 kuuli , ei saa surma . siin sees on see läbi . siin on vaultimine ka sees , tahad öelda või ? jep . siin on vaultimine ka sees oota , türa , kus see vend kadus , ma tahan tulistada teda . That's what I call a pro gamer move . said maha kellegi või ? sa ei kujuta ettegi . tapsin ta ikka tugevalt ära praegu . oi , pleed . miks Call of Duty beetat ei pela , sellepärast et mul ei ole seda olemas , ma mõtlesin , et see mäng tuleb oktoobris välja ja siis mulle järsku öeldi , et kuule , mingi beeta on sellel , nii et . pakub vänta . ei , selles mõttes midagi hullu ei juhtu , ma ootan seda Call of Duty't ja me ostame ta niikuinii ära , kui ta tuleb lõpuks , et võib-olla ongi parem , kui ei pre-orderi seda , vaata . Beta , noh , ei ole see . Beta ei ole täitsa see . 8-sega peale panna , ma sain kuulipritsile 8x-i peale panna . Kutsis ma olen nüüd . sinnapoole on vaja meil minna , ühesõnaga . ma ei hakka isegi autot . ei ole või ? ma siin ikka ühte nägin ja see kadus ära kohe , sellepärast tal polnud relva vist ja siis ma üritasin teda taga ajada . nüüd me oleme siin maal , et ma olen fucking parim mängija maailmas . vajuta G tähte lõik . see ongi see beatbox , see pole voice chat . vajuta G tähte , siis ta hakkab beatbox ima . et see pole voice chat jah . kuidas teil on , poisid ?
kes on surnud, kes on elus, mida vittum see siis see on? Miks mul see sihik niimoodi on? What the shit? Vajuta G-tähte! Ta keerab relva pool viltu ja hakkab beatboxima. See on mingi fucking hardcore mood, kui sa tahad tulistada. Ma sain kellegi maha tule. Vajutage G-tähte. Ja üritage sihtida relvast. Sina olid selle autoga Mac või? Ei olnud. Aga siit teed ka ei olnud sina või? Ja, ma võidan ära selle mängu. Jõu Luik, noh, mis mõllad, homme e-spordi päeval ikka tuled. Ma üritan sinna kohale jõuda. Hetkeseisuga on see case, et mul ei ole lapsehoidjat ja aine nagu tahab ka sinna kaasa tulla. Et ma üritan sinna kohale jõuda, aga kui ei ole nagu lastega mingisugust võimalus, siis võib nalja saada sellega, et no, ma üritan. Kõik, mis on minu võimuses, mul on juba räägitud ka. Kõik asjad ja suht pikalt ette on räägitud lihtsalt lapsehoidja, kes meil olema pidi hüppas alt ära. Ja nüüd on siis siuk olukord, et eks paistab, aga ma arvan, et me korraldame selle kuidagi ära. Mis ise möllad selle koha pealt? Oih. Tere ohtast, miis. Suured tänud kolmesest ära kummitus. Väga tänan teid kõiki, eks? Jätkuvalt suured fucking tänud teile. Much appreciated. On inimestel enese väljendamise tahe. On see siis hüve või pahe, seda ma ei tea. Aga üht ütlema pean. See lugulauli seenesest sisaldab mõnda ballaadi või novelli ala nipega. See on see vürst rasvamagu või? Millega seisate tett on puht kirjanduslik vinegret. Keegi lasetu siin. Kord kuskil maal, jumal ise teab mis saal, elas üks vägev vürst rasvamagu, kellel oli maailmutuma lai persepragu. Ja kui sa tahtsid üle selle persepra ühitada silda, siis kuksid enamasti ikka perse kukkund vendade kilda. Ja kellel olid tohutuma suured kellakotid, mis kuhu kelle sisse ei mahtunud, topi kuhu topid. Nii et oli igati munts mees, kelle türaotus ei pruukinud hämeleda ühegi naise ees. Ja tuleb ühte asjaolu veel üles tähendada, kuid sündmustiku põnevust ei pruugi see mitte vähendada. Nimelt elas kaunimast kaunimal määrinnakul vürstitar titulitu, kelle riigis elas vaikselt 10,000 väikest vittu. Tehti seal riigis niisugust nalja, et taeti joomise nikkumises pärast välja kaks imelikku meest. Pealik peeretaja, tenorilaul ja munakottide veeretaja. Polud meestel suurt targemat teha, pissid oma munad türad tasku ja võtsid vaevaks vürst rasvama pealinnastu. Lõid seal kolm päeva lokku, ajasid maailma... What the fuck? ...kulutsid välja klaverimängu ning kontserti õhtu. What the fuck? Suurt midagi välja. See sai rahvas näha muust igasugust nalja. Mehed lavale ritta, lasid paar laksu melodilist sitta ja hakkasid kusema. Aga poleks juhtunud kõiki seda kära ja müra, kui keset kusemist poleks vääratanud tenorilaulja türa. Ja vürst rasvamagu, kui seda etendust ammulis ju pealt vaatas, sai selle kuselaudungi kurku mahti. Algul kohkusid kõik hirmsesti ära. Siis kostis aga kole suur kära, vürst kargas hooga lavale püsti, endal mõlemad jalad risti ja karjus lõkendavas tooma sooris. Jopt või mõttega ma pole mingis tavernis, kaks viletsat poisi ünnisin tund aegu demonstreerivad oma munni. Kaduma peab see sugu ja riik, kust on pärit kõik need tõprad, kelle pärast siin kisa. Ta nagu jäi endselt jäiseks ja karmiks, keelas oma kellakotid vägevaks valtormiks, tõmbas kopsud täis kondenseeritud õhku ning üle metsa... See on vürst rasvamagu, see on päris hea asi. Tulge kokku te paremad pojad, võtke kaasa oma tundmused, soojad, tõmmake oma munad türad. See on PUBG, härra Luikost suue graafikakaardi. Ossinovski jõub mees. Kus näha sai igasugust nalja. Rõmna. Kus selle kaega viitis, et oma munakottidele viike sisse triikis. Teine roomas maas nagu vihmauss ja väitis, et see on uusim Jaapani nuss. Üks talumees toppis omale käbisid persi ja üldse oli kokku tulnud igasuguseid muid perverte. Kuid vürstitar ei teadnud seda, et tema vastu oli sihitud suur surmauda. Võttis vürstitar parasesti virtsavaini, mis oli moes Afganistanis, ja luges uut prantsuse nikkumise romaani. Neli ja laev. Järjega sinna maani, kus vikoont lahkas vittukarvu ja oli ületanud juba miljonilise arvu. Siis tormas sisse välisminister, kelle käes oli suur ultimaatumi register. Oh, ma ilusam naine, jäta see vitule ootamine, kus see ja teine. Sõda on lahti, ei ole nüüd nalja, tule see kähkuvannist välja. Ütles need sõnad silmapaarile kahele, ehk tormas välja. Just nii, vastu... Kill confirmed! Sina said pihta või? Jah. Üks kahest, kas panete aega viitmata kõik relvad maha või lasete vürst rasvamaal panna endale taha? No seda juba ei ole! Olen küll parimas nikkumis jaas, kuid sellepärast ei tohi mind veel igaes nikkuda ja erangmundusseadust rikkuda. Nii algas ajaloo veriseim lehekülg, mida vaevalt jõuab kirjeldada minu sulg. Ja nagu kirjutavad nekroloogid vanemad, peldiku jääl kohtusid mõlemad malevad. Aga vürsti vägi nähes üle jõe 10,000 vittu, ei suutnud hoida... Kellegil mingi leiser säid või? Mehed tormasid üle vahutava vee, ületades 5 minutiga peldiku jõe. Püksid võeti maha jõerses männikus ja siis algas igavene nikkumine nuss. Kes pani tagant? Kes pani eest? Kuid nuss, see tuli kõigil puhtast südamest.
ja kolmandama päeva varahommikul, kui lõpus... Lasin selle ära, Mäkk. Üks on all seal, laseme selle ära. Kõik olid surnud hirmselt. Ära vihtest lase veel. Ta sai pihta mul. Aita. Sellega on lõppenud see lugulaul kole. Panen rahuga kõrvale oma väsinud sule. Lõppenud oli vaen ja viha. Sõdimise iha. Kõik vä? Nüüd on liiks siit. Olda. Oli juba lasedud. Ma küsin toh. Reili täysel. Ma ei jõudu reili. Seda tammigreneid oled teid või? Mida põnni? Sul pihka ei öeldu. Luik see ikka Viktori või? Oot, ma olen teine praegu. Squadiga võib päris lahe. Raunige ne kõik maha! Tuleb siia naat. Tut. Siis on kohe peal ära hüppen juba. Oota! Mis see oli? Neli killi võit oli just vä? Mida? Ma ei usu. Okei. No tubli, hea võit. Kes see teil võitis siis? Viktor, palju kille said? Kaks. Palju mängijaid oli? 20. Ja sa said kaks killi vä? Mis see teebs? 10% kogu mängijatest vä? Mul oli 7! Ma tegin 4 killi! 60. Ma olen jumal! Päris veel saaks spämmima seal see Steamis ja. Jah. Viktor, miks sa pikad jäävad? Võtta kokku ennast, Viktor. Mis pikali? See on mingi omamoodi süsteem selle asjaga. Nii, kas me vajutame nüüd ready, jah? Mina vist olen. Ma olen ka vist. Mina olen. Flex on. Kukk ei ole, Mäkki on. Okei, nüüd. Võiks see oli jumal selle püha paavast, antke andeks mulle minu pat. Juba läks mängu. Jep. Opa! See oli kiire peal, ah? Kuhu me rahme? Juba saali. Me saame squadina mängida seda praegu.
Ma panin markeri siis. Jimmy või? See on su marker seal või? Ei, lähme lossi siis. Taadu käslel. Jeet! Tuli veel keegi või? Kõik tulid praegu. Tuli vastu või? Oi! Arme tõst. Sa said minult või? Jaa. Sa oled see Gates. Pilas Victory Royale Agamis upgraded sisselle yksikoo eest naurahtava hymiö kui tohib kusida. Oh, ikka vastan. Vastasid on ka sinne. Oota. Ärge jama või. Mul on nii hardcore gameplay praegu. Üks maas, üks knocked. Ta on teed siin, selle mina kukkera mind tülist. Ma tea. Team Damn on siin või? On jah. Taab ikka aidata ka putsi küll. Enusid ei ole. Oota, võtta medkit, ma viskan sulle ühe. Kuidas siin poolitada saab? Kõik mu relvad lukust maa. Ma võtan ühe, siis ma annan tagasi. Okei. See on mingi kilbi variant ka, et see kilbiga vastase poole liikuda. See oli... Gage grenade äkki või? Ma sain ühe. Bitch, I don't give a fuck! Oi, plää, mul on level 4 armor. See isegi ei tea, no. Okei. Mina avastasin, et siin on team damage. Kas fall damage ka on? Ei ole. Päris tõrget alle ei saa. Siis alle. Mis kord, kus selle kilbi said? See kilp on sitaks kõva. Selle kilbiga speksta ka. Oota. Ei, türa, ma ei hakka lööma teid. Me oleme ringiga minema vist. Ma ei hakka peksma teid. Äkki nokkis jälle. Ma sain masked. Äkki jälle nokkis jälle. Kujutage ette endale mingisugused asju, mida ei ole olemas. Lööma. See on flex, putsi, ma vaatasin vastane nime poolt näha alguses. Teeme, lähme nema siit. Ei lähe. Ei lähe kellegi. Lähme alasse, aga siit ära ei lähe. Lõpime kohe kokku. Siin on tsiklid, siin on tsiklid. Tavai, ma sõidan ja tulge peale. Tavai, boys, let's go. Ühesõnaga, haamri mees, ilus Victory Royale, aga mis upgradeid siis selle 1K eest, kui küsida toib? Helipaneele tuleb juurde, lisaks siia tuleb üks korralik mikrofon, ma loodan, et ma saan selle normaalse hinnaga. Te ei saa kõik selle peale sinna teine tsikkel ka, nagu te näete. Et üks korralik mikrofon, see mikker maksab ise juba mingi... Oh, bled. What? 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 Mina sain surma. Siin on vastane ka veel jah. Siin on vastane ka jah. Tärn nokki saa. Mul oli level 3 kiiver. Nii, mäkker põja, ma tulen. Ma ei parim. Väga hea. Nokkis mu relvad maha jälle. Ma vaata, ütsi kolmene kiiver oli minu laegu. Tum, tõksim, pum, tum, tum, ksim. Aga miks meie surma saime? Selle pärast, et putsi võite minna. Level 4 kiiver, level 2 armor. Võta kiiver. Oh, ala tuleb ju. Lähme ära, lähme ära, lähme ära. Tule kohe, tule kohe, tule kohe, tule kohe, tule kohe. We gonna die. Bitch, we gonna die. Said peale või? Ei saa. Tule. Ei lähe peale. Tule. Ei lähe. Fuck you. Võta ratas.
valele poole! Võta ratas ja tule lihtsalt! Come on, bro! Come on, bro! Tule, tule nüüd! Lihtsalt tule! Nii, okei! Okay. Kõmb, puu! Oi, kick, flip, trick, tip! Siin saab sõidu ajal tulistada ka või? Jah! Okei! Okay. Palju õnne kõikidele meie vastastele! Sellel tsikliga nüüd juhtus. Hääl kadus ära, aga sõidab ikka. Okei. Okay. Mu tsiklil kadus hääl ära, aga nüüd sõidab ikka, nii et pole hullu. Keegi tulistas meid või? Või sina? Jah, ma näidasin alla. I'll be there for you! Kui teeme vigu, siis teeme koos squadiga ja teeme kick, flip, trick, tip, enne. Kas keegi saab aru reaalselt, mis siin toimub praegu või? Kas te saate aru, mis ekraani peal toimub? Näe, see on sinu uus kodu. Tohi? Oh-oh. Wow. Oi, bileed. Ma juba mõtlesin, et ma jäin kinni siia, aga õnneks ma ei jäänud. Ma jäin vist. Ah, ei jäänud ka. Ei, siin saab suht igalt poolt üles, mul on siuke tunne. Lihtsalt hüppa ja roni. Okei. Okay. Selgelt mitte aru saada. Väga hea. Ei, ei, väga tore, väga tore. Aga kuidas teil läheb siis reed õhtu? Chillite rahulikult või olete veits švip siis ka juba natukene drunk. Kes see oli nüüd? Sinna mäe otsa tulistasin. Meid tulistati just. Oh, siin on nüüd mingi looti siit kanti ju. Boxing gloved. Aga seda hiile pole. Mul on. On bandaged siin. Mul on medkitid, värgid sõrgid nüüd võtta. Nii, kuidas ma droppida saan? Vaatan, palju ma pädes. Niimoodi, näed, panin ühe medkitiga sulle maha. Mingit... Tul mingit red dotti või olo ei ole või? Ei ole. Mõtetu teammate. Aga võta siis see ja see. Tõsi. Need on Implosion grenade. Aga mul on frag olemas. Alt lastakse meid sealt mäe pealt. Siin sammas ka ju! You bitch, what the fuck? See on parem. Mac on siin elus veel ju. Aga mis see venteb? Ma ei tea, ma üritasin teda tappa. Helping up a friend. Sa oled jumala proo juba selles. Ma räägin, ma olen parim praegu. Miks ma seda nokkis vend ära ei saa tappa? Või ta ongi surnud, aga ta lihtsalt mingi... Ei tea. Ta rommas sinu poole. Me ei ole alas, me ei ole alas jälle. Get to the fucking zone, dude! Oh-oh. Jõp! Tulid vastased ka või? Jaa. Good luck. Mul ei olnud relmi ka. Mine, mine. Naruto run! Naruto run! Just fucking Naruto run! Mina jõuan, nemad ei jõua. Ärgu isegi kujutage ette endale, et nad jõuavad. Ma tõmban endale selle medkiti sisse praegu. Vaata nüüd seda, vaata nüüd seda. Nokki saad, siis ei olegi.
päris kaua läheb aega enne kui ära sulet. Jep. Aga tekkida saab või saab? No sa nüüd jääd sellest alast välja vaata. Spekkida ei saa, jah, see on sit nagu. Spekkida ei saa, see on mingi ülinuis. See oleks sitaks kõva kui saaks. Nii et kirjutame neile developeridele. Ja kui nad on mehed, siis nad võtavad vastu selle pakkumiseks. Aga noh vittu, see on minu mäng. See on minu mäng. Ilmselgelt. Vaadake türa, kui kõva ma siin olen. Enne. Ma tunnen siin mängus emotsioone, mida ma ei ole oma naise vastu tunnud juba väga pikka aega. Väga äge. Ei nali, rahu. Eks see karakter liigub küll nagu hõljub till ringi. Ja järgmine ala liigub nüüd. See on hea, et need mängud kiired on. Lihtsalt, come on dude, let me fucking think. Vai. Vend näeb mind sealt. Tule fucking Kyle nahe. Raune maa nüüd. Juhu! Wow! Mine putsi! Oh! Võitsid või? Raketi heitiga sain kümpi praegu. Nagu lihtsalt kümpi. Püra küll. See oli ulme. Kuule, Luik, räägi mingi story. Masendav, mis asi on masendav? Rääkige mulle käem, mis on masendav? See on mingi botid ju. Ei ole. Need on playerid, sest kui siin botid oleks kogu aeg full mäng. Ilmselgelt. Kui keegi potib, siis ta potib niimoodi, et on ka vaata, sest siin praegu nagu ilmselgelt ei ole. Nii, kas me oleme ready kõik või? Ma vajutan ka ready, ma teen korra kiire. Võib see kiiresti? Jah. 10 sekki, jah. Peab rongiga natuke sõitma siis. Kus sa mine tahad? No ma ei tea, kus sul võik on? City või? Military place. Muusika küll jah. No, läheb City või? Oleme linna kutid või ole. Põrmes on. Akal. Mina olen ka mapis. Oleks peagu mapist välja lennanud, nagu ma täheldasin just. Aga ise olete süüdi, et te ei tulnud selle järgi, kuhu mina läksin. Fuck you! Victory. Tule, ma tegin täna pikka poissi, täiesti nullist. Ise. Esimest korda elus tegin pikka poissi. Ja sitaks hea jäi. Nagu ma pean seda ütlema sellepärast, et ma hakkan kokand striime tegema vaata. Ja ilmselgelt ma teen hästi süüa, kui ma hakkan kokand striime tegema enne. Päevasappi, kui ma teeks, ma ei hakkaks tegema. See on hea, pärast saad jääke süüa. Jah, see ongi, nagu reaalselt ongi, kõigepealt te pika poisi valmis, sinna läheb kilo akk liha. Nagu reaalselt see portsion, see vorm vaata, sinna läheb kilo akk liha. Retsept ütles, et üks sibul. Siis mingi kuredi muna ei pane värkima, noh ma tean seda, et muna on ka nagu ikka pikas poisis sees vaata.
ja seal retseptis oli nagu, et muna ei pane mingit siukest värki, siis ma hakkasin improviseerima. Ma panin nagu ühe sibul asemel ikka päris jõhkralt seda, sellepärast, et noh, more the onion, more the flavor, eks? Ja ma panin nagu küüslauku sinna juurde veel ja ikka muna ja maitsi rohelist niimoodi, et süda paha, aga no lõptulemus oli see, et ikka jäi päris hästi. Võis rahule jääda. Vaadad seda, et ma tegin esimest korda. Te plaksute. Oota, millest me rääksime? Mul on push to talk, ma ei saa plaksutada. Ah, kui sa pushid siis seda talki. Tavai, see mäng on võidetud, ma sain kuuli piritsi. Ainult näpuga mulle flexi poole ja flexi pole enam. Tavai. Ma näitan boksi kindlaga. Kuule, me peame liikuma, aga hakkama kohe. Jaa, peame küll. Lähme siis jalgrattega. Ma mõtlesin, mis valesti on. Ma panin fobi, panin 120 ja. Nii? Ei, tur. Siin on autot, siin on tsiklid asjad ka minu pool. Iganes te poisid olete, te olete vales kohas. Tule siia. Tule siia nüüd. Vaata, mis siin on. Ai, fish või? Oot see viil õigele see, viil ise. Mis see on? Oota. Tule siia, siis näed. Jaa, kala tuleb! Aa, oota, kus see paigid on? Võta auto, Flex. Jah. Mul on roller. Mina teie rollerit veel ei tule. Mingi ära. Noh? Ei saa. Proovin sust mitte üle seita, tule peale nüüd. Tohi. No, ma annan endast parimat praegu, et sa tehaks. Ei, seda on näha. Kus me oleme üldse? Kuna ma ei tea, mis siin toh. Oi, ehti läheb väga hästi. Ärge surnuks. Otse eest tuleb vist sill. No, kui ma nüüd õigest aru saan, siis seal peab tulema sill. Mine vasakule veid. Ei, paremale just. Ma seal on üks sill teel, aga ma ei tea. No, see ei lähe siit ülesse ju. Lähen lükkan. Siit saab või? Ja siit saab ka vist. Siit saab ka vist, õnneks. Äkki. Kus te olete nüüd? Üritame tulla ju! Kutsis. Oota, me jõuame. Kuhu, kuidas? Ma ei tea, üle silla äkki kuidagi. Üle silla? Minu marker on sild. Jah, aga kui see ala nüüd kokku... Ei, no putsi, meil pole masinet enam. Ah, siin on jalgratas, siin on jalgratas. Siin on jalgratas, jah. Oota nüüd. Sul on ilusad silmad. Aitäh sulle, sul on ilusad brillid. Mul on need brillid ka päris elus olemas. Aha. Tere, me ei jõua. Me sureme ära kohe. 40% veel. Rahulikult jõuab. 61. 2. Mul ei ole ühtegi hiili jälle. Mul on. Tulge nüüd. Oota. Tulge nüüd. Me tuleme. Vaatake, väga ta tahab, et me tuleks. Ta tahab isegi anda kõik enda luudi meile. Kuredi kala sul seljas on. See ongi sulle. Aa. Lähme selle auto peale. Kuhi streami jaoks. Lähme selle peale, see jalgratas ei veast mäest üles ennast. Ai. 73 prosse, nii. Päriselt vä? Out. Toh, kõige kõige kõige. Rädi türa pead. Türa, ma pidi püksi sittuma praegu. Aga ta tule võtta, ma see kala. Jah.
100% õigus. Kuidas ma... nii... Red Dotti dropping, eh? Red Dotti ma võtan ära. Aha, see on nüüd minu Red Dot ja minu kala. Tuli siia jalgratta kiiver. Tahad saada? Tahad pamm praegu kalaga näkku sulle või? Ah? Pamm praegu kalaga näkku vittu või? Hiil annaks sõitmad. Pamm praegu kalaga näkku vittu või? Siis ka meelde ei tule või? Ah? Ah? Tule, tahad, panen lõhevileega vastu vittu praegu, vaatame, mis lõhna siis teeb. Lepime nüüd niipidi kokku, et poisid, ilmselgelt mina olen siin nüüd ülemus, eks? Mul on kala. Näin. Näita ainult näpuga ja ma vajutan selle kalaga näkku kellegile. Mida sa teed? Ma üritan droppida asja. Oh, ma sain. Ma võtsin ära selle. Oota, ma saan veel droppida. Ants viskas viieke. Thanks, mees. Okei, ma rohkem ei löö. Äkki palun ma ei jää. Väga hea! Ma tean, see sõbad. Hää, graafik ikka! Jaa, ilmselgelt. Me lähme alati. Ma uskin, et paigid välja. Suurit tänud teile kõigile, suurit tänud Ants! Siit võib jala ka minna. Siit võib jala ka minna, jah. Mina hääletan selle poolt, et lähme siit homme. Level 4. Kas ma veel olas? Viimane koks rummist. Sharing is caring. Kas sul on risti ema? Minul või? Minul ei ole. Või testis. Ei, mul ei ole risti ema. Mul ei ole isegi väikest munni. Kõva müra on, jah. Oho, ma olen väljas. Mina olen nüüd sees. Tuli ruttu mäng. Tuli väga eelmest praegu. Need väravad asjad on ikkagi suht hästi tehtud tegelikult. Miks nii münte ka saada korjata, et see... Noh, kui sul kala käes on, sellepärast, et see kala on... see on relv. Pane see märkide kool. Noh, jah. Miks paari saada? Kuidas sa saad beatboxi peale mõelda? Okei. Luige pikku sa jagad... kahega saata sugu elundi pikkuse. Joo. Asi see on nüüd. Aas. Kuule juba tuleb ala ja jookseb. Relvad käest, tere jookseb kiiremini. Tere, see mäng on nii fast action. Kui ma ellu ei jää, siis öelge Viktor Kukele pederest. Mingi auto on siis. Kust? See on ilma äärke. Mida vedasin? Allo läksin. Kui palju homme reaalselt sinna Tartusse koha peale tulemas on? Ja mitte seda, et mingi bullshit jut vaid nagu reaalselt, kas siit on kedagi nagu tulemas ka või? On kaks tiimi. Alla siis mine. Kaks tiimi peab kõlema.
Jääbki kellegi. Jää, seal jooksab ringi. Siin teeme, siis lähme kuskil peale. Ühel venel on kilp seal all. Tegelikult teeb väikse siis, et üks hääle kui saad piitsi kellegi. Jah, ma ütlesin ennem ka seda, et hääl käib kui piitsi saad. Lähme. Mul on ainult 167 kuuli, ma ei saa pikalt sud pressida siin. Viimane ala, see tõmbab nüüd järjest kokku ju. 280. Vaata nüüd seda, see vend kukub. Väike lits. Vaata nüüd. Mul on kaks. Aru kukur. Oleme võitnud või? Kohe oleme. Korras! 3 killi! Ma olen jumal! Mis ma ütlesin, tuleb võidu mäng! Ah! Ma olen lihtsalt paremad. Vaata, kui rõõmsed mind ütlevad. Ma pole kunagi nii rõõmsed. Türa, võitid. See oli liiga lihtne. Too easy. Palju kille saite? 0. Kõik said 0 või? 2. Ei, 6 oli. Miinus 2. Türa, ma olen ikka parim! Oh, brown, mis on kõige. Keegi tundis muret siin, et loodab, et mul on helikindlad seinad, siis jah. Mul on sellised asjad seintes siin, pole muret. Ei nii. Siia sisse röögid siis, hääl ajub ära kohe, ei nii. Vähe sellest, et ainult seinte peal on, akende ja uste peal on ka. Siit ei ole mitte midagi välja. Miks see seinas ei ole? Sellepärast, et nagu te näete, siis siin ei ole kõige paremini liimi pandud, sest oli see, et mul sai liim otsa ja see ei jäänud seina. Ja mul ei ole hetkel liimi ja kuna ma nii kui nii neid juurde pean ostma, selle jaoks on ka see tonakool siin püsti. Ma nii kui nii neid on vaja juurde osta. Siis ostan selle õige liimi siis, kui on see õige aeg õige koht. Nii et hetkel last olla lihtsalt. Kuskil seal. Pane jah, keegi taas korjumis kuulata. No ilmselgelt. Mis see mäng teeb nüüd? Hallo?
teil mäng, mäng töötab või? Jah. Okei, okay, mul pilt seisab. Sa vaatad mul otsa. Mul pilt seisab. Silma on täiesti lahti vaatad. Püra küll. Mul mängu pilt seisab praegu. Sirge seljaga seisab. No, mul mängu pilt seisab igatahes. Kriim hakkab. No, äkki saab, vaatame. Pane restart lobby. Ai, sa pane. Kui saad, on välja. No, ma ei tea, mul pilt seisab igatahes sellel mängul praegu. Ma kuulen hääli, ma kuulen reaalselt hääli, aga mul mängu pilt seisab. Ma näen King Mac Flex Tallik jooksevad. Me oleme juba nendes... Ma kuulen, aga see mäng pani kokku mul. Ilmselgelt see mäng pani kokku mul praegu. Äkki siin saab tagasi joinida. Proovi. Sest me ei tea, me pole veel katsetanud. Aga noh, praegu ta pani ilmselgelt kokku. Sa ise jõuad siis homme, Luik? Sa mõtled Tartusse või? Seda ma tahtsingi küsida, et palju seda rahvast reaalselt nagu tulemas oleks sinne. Kas te vastasite mulle juba? Ei saa kahjuks, ei tule, olen kindlasti tulemas üks. Okei, no väga, väga palju tagasi sidet, et ma siit ei saanud. Siis on vastanud. Okei, ma siia sama mängu igates ei saa praegu. Me välja. Me tuleme, lähme torni. Siis tuleme välja. Okei. Eksame ära kellegi. Kuu, see Tartu üritus, mis on, man. Ma seda mõtlengi nagu, et kes tulevad, kes ei tule, et ma nagu küsin üle. Siis ma tean, kui suur kaotus on juhul, kui ma ei saa sinna tulla. Merle suuret olnud veel kord neljas eest, Ants viieke eest, Haamrimees Eurtsi eest, Herra Kummitus kolmes eest, Merle 8.88 eest, Napsidrail kolmes eest, Vallavanem viieke eest, Kurviskraves kümneka eest ja Merle Eurtsi eest suuret tänud teile kõigile minu poolt, eks? Oh, keegi lasi mingi vibuga meid aga. Ah jah, kuidas selle jobu nudedega jäi? Sellega me tegeleme täiesti suvalisel aja hetkel. Ma täna tõin teile Arnold Oksma kontenti sinna. Eks ma ikka mõtlen pidevalt content välja, ma olen täna kulutanud... Kas see ees mul? Ohtast. Kurg, thanks viieke eest. Vitsu kukki ütsib mulle praegu. Ah? Чего? Что ты хочешь, нахуй? Apua. Mina tulen kindlasti, kuna Elle mees kohtunik, siis liitun ka. Okei, okay, selge. Okei, okay, ühesõnaga, ma tean, et osad tulevad tänases streamis siit mingit tagasi, et saab. Nii edasi. Peaaegu oleks võitnud. Peaaegu oleks võitnud, mida? Mängu alguse või? Peaaegu oleks mängu algus ära võitnud. Hurra! David ja Rodar Roda Padjom! Käest kinni ja läksime. Nii. It's going. Viktor teeb Victorit koju. Kuule, eelmine mäng ikkagi tõi mina Victorit koju, eks?